angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang prekjam adim along kachikimo asai kedeng. Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong District Committee atum penta 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimodun. Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat along ta ingdeng 70 Karlitang Semson Sing Ingti arong karli arni kachikimo. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon iktha birta angton pen. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi pen anparta prekjam ahavar along 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni pusi Thangthang niphai 28 arni kachikimodun abirta KAT News Channel apherangke Birani Hi pen birta nangpali. West Karbi Anglong along ta Semson Sing Ingti Park along Theso Sardokpo English Academy, Phelangpi Klirdap English High School lapen Kheroni Thongno Bey Park along Karbi Lammet Amei, Karbi Lo Charli Asong atum pen kachikimo asai padopon. Kachikimo amei kepadopon along Ru Semson Sing Ingti alamo rat sai klembang mate Karbi Lammet Amei, Tiripi Amei along klembangphu Joyram Engleng pensi thanponlo. Labangso amei along Karbi Lo Charli Asong asongjapo Semson Teron pen chenglok Hamren District Committee Lo Charli Asong along klembangphu bangphi do-an atum ta chetongdun. Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong District Committee atum penta pini Thangthang niphai 28 arni 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni Karbi Anglong District BJP asai hem Rongnihang along ta kachikimo asai padopon. 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimodun amei along 18 ST Howraghat MLA Joyram Engleng, EKA DC BJP General Secretary mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, dunmeiphu Dhansing Teron, General Secretary Ajit Tei, Secretary atum Madhuram Lekthe, Khorsing Rongpi pen chenglok pen an EKA DC BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun rinti pusi birta ripdunlong. Aningkanvang ason thakthaksi pining ta Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat along Thangthang niphai 28 arni ingdeng 70 Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimodun abirta KAT News Channel apherangke Hundor Kro pen birta nangpali. Adap porphai 7 ra achidim apor EM Rupsing Teron pen japonsi Semson Sing Ingti akumlin along milur kekai pensi kachikimo ajai mek pangchengpon. Laso aphi Hamren Branch Secretariat asai hem along mei padoponsi mei along prekjam anim atum pen kardom kardi asai pachunponlo. Porphai 9 apor pen EM Teron mei chepahemphuponsi rat amei pita padopon. Mei along West Karbi Anglong a DC Debo Kumar Borua pen danglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Mei along Semson Sing Ingti akai alamo lapen ahem arit alam haihui chethanpon. Ili Karbi Anglong arat ongdung atum ke karlitang Semson Sing Ingti amen ansi chinichot. Bonsitame alangli akai alamo lapen alangliso alanglisu atum alam ke kachinine atumsi ke-ong pusi EM Teron ahin pen lamthe jaipon. Lasi kevangjilang arni ke choklim pen kachikimo aphan bor-ipon lonang puta ningje. Lapen apor hot pamesi sai kamtin lapen hamphang asong do-an atum sitame kachikimodun pen aphan klem nangji puta alangli pen ningjethu. Along chok lapu kali, bhai ta ilitum a border temen khai ta pulo. Lasi non kevangthuji abang ke ahok lo. Anke abangso talon chok chok ke. Bai thoksi rai titim abang ke officer atum along tin ta laso akurang pat dhormo ta hok pu kadom kali sita. Alanglitum mir jangthu pen aso nangkok. Bai thoksi rai titim. Pen government atum det pu kali. Government atum det pu kali. Government kali atum ta klem-i. Mane abang ke NGO do. Mane abang ke self help group do. Kali netum ke angkang pen singli puta pangrum me. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mo ingtupon-ik sinang. Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19, for class 11 from April 2018. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati 781035, Assam. more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org, or you can also email at the given address. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460, affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671 273084 or 7896 971592 or 8724068454 or 8472091283. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad atum kachepatirpi pen pini Thangthang niphai 28 arni adap porphai 10 apor CCI thengno along Ru Semson Sing Ingti akulmin along mir alek pa-ipondet aphi milur lapen thup kaiponlo lapen minute 1 an ingsamri pen chikimo asai padoponlo. Karbi Lammet Amei abidisar barim Ingti pen kachephaiphupon amei along AJYCP ameiphu Jitu Phukan pensi alohi kepachini apor enlo. Alohi sarpo aman pen rat sai klembang Dulal Datta, Thaneshwar Neog, Ambeshwar Chetia, Horen Ingti, Sarat Bey lapen manpeng kedo atum chetongdun. Mei kangpu alun Bormanthi KCS unit atum pensi lunsi pangchengponlo. Mei athepi alam Horen Ingti pensi thanlo. Mei along kachetongdun alohi Ru Semson Sing Ingti akai alamo lapen alangli Karbi Anglong aphan kethenei lapen katengne un-epin ason lake Karbi Anglong district ekevanpi alam aputhaksi lamthan pajirmi rinti. Lasi pini arni Karbi Anglong angkangpi arat ke-ongdung atum pensi chikimopon asonte mesenju lapen prekjam akhei alam alangli keklempi tekang alam haihui klardak pen than pajirmiponlo. Karbi Anglong angkangpi along 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo apor asonsi pini Thangthang niphai 28 arni Bokulia Karbi Lammet Amei aro penta kachikimodun abirta Karbi Lammet Amei Bokulia aro chunbang Sonjoy Tokbi pen birta nangpale. Bokulia Karbi Lammet Amei aro atum penta pini Ru Semson Sing Ingti karli arni chikimodun. Adap porphai 9 apor pen kachikimo amei padopon. Labangso amei along alohi sarpo amen lammetpo Khoya Sing Hanse chetongdun. Alohi sarpo Khoya Sing Hanse pen chikimo amilur kekai japon linlo. Labangso along kachetongdun abangphu tin atum ta milur kaidunsi mir apu pen chardomdun rinti. Labangso aphi lammetpo Khoya Sing Hanse pen Semson Sing Ingti akai alamo than pajirmipon. Birta abangke la pasi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.